Kāmaʻa lāʻī. Tea leaf sleepers. ʻO ka hana mua ka pule. A laila, e ʻohi ʻia ka lāʻī maloʻo he 60. A pau, e hoʻopulu ʻia no ka hola. E hili ʻia aku he ʻekolu awe a paʻa ke anana. E pelu ʻia ia anana a e ulana aku he ʻelua lāʻī i nākiʻi pū ʻia. Aia paʻa nā pūʻolo me kēia, e komo ka wāwae ma ka puka a nākiʻi ʻia mai. E holo loa ma kāu huakaʻi, holo me ka palekana.